Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour ozordi. Ozordi dan nouvel, parey nou tou nou'n tande, Wavel Ramkalawan i nouvo Prezidan Sesel, son laviktwar dan eleksyon prezidansyel ki'n terminen yer i met en lafen avek 43 an pouvwar parti ki ozordi US. Apremidi, Msye Ramkalawan ti zwenn Prezidan sortan Danny Faure State House pour diskit prosesis tranzisyon. I ti osi rankontre serten siporter ki ti'n alinyen dan semen. Prezidan sortan, Msye Faure, in felisit Msye Ramkalawan e dir ki i respekte swa nasyon Seselwa, menm si in dekrir prosesis eleksyon zeneral Sesel konman zeneralman kredib. Obzervater eleksyon enternasyonal, IASF, in dir ki vote pa'n neseserman deroul an sekre. In annan mesaz felisitasyon sorti kot reprezantan bann pei etranze, swivan lanons viktwar Msye Ramkalawan dan eleksyon prezidansyel. In osi annan en aksidan lo highway apremidi, en zonm in perdi son lavi. E aletranze, i annan bann kantite ka COVID-19 ki in vin tre alarman Sri Lanka. Nou pas aprezan lo bann detay. Biro Prezidan in anonse ki inogirasyon Prezidan elekte Wavel Ramkalawan, osi byen ki son vis Prezidan elekte Ahmed Afif pou fer demen. Sa seremoni pou konmans 4h30 apremidi State House. E pour sa lokazyon, State House in anonse ki demen i pou en konze piblik. Selebrasyon laviktwar LDS dan eleksyon prezidansyel e lezislativ ti konmanse depi byen granmaten, anmezir ki rezilta provizwar ti anonse, e toudilon lazournen in annan selebrasyon en pe partou dan bann distrik. Lanbyans ver 4 apremidi lo Laveni Lendepandans anvil. Menm si ti annan en kantite dimoun ki ti pe fer letour Mahé dan zot transpor, ti annan en gran group siporter ki ti'n swazir pour rasanble lo Laveni Lendepandans, depi Moniman Bisantener toudilon ziska Laveni State House, pour selebre laviktwar LDS dan eleksyon. Lazwa, lafyerte e sa sans lakonplisman ti aparan lo figir bann siporter abiye dan triko avek plizyer mesaz lo la. Paviyon LDS ti pe flote en pe partou, transpor ti'n osi garni avek swa poster, sticker e osi paviyon. Pour note ki bann siporter LDS ti'n deza konmans selebre laviktwar, e sa menm avan ki rezilta ofisyel ti'n anonse bomaten. Depi ver 8er, ti deza annan en gran kantite dimoun ki ti'n ralye toudilon semen. Selebrasyon pa'n zis dan lavil, me plito en pe partou atraver pei. Sanson patriyotik, sanson ki LDS in servi pandan kanpanny, in osi rezonnen en pe partou dan bann distrik. Wavel Ramkalawan i Prezidan Sesel, dezormen, Prezidan Wavel Ramkalawan pou fer li pour nou tou. Wi, nou dan lape konm labitid, akoz nou konnen nou pe enjoy nou lekor, nou, akoz 43 an, granmanman, granpapa, yer granmanman in lager. La nou zis anmiz nou lekor, nou pa rod problenm ek personn. Mon dan gran lazwa, mon dan gran lazwa, akoz lontan se mwan ki pe espere. Alor sa zour in arive, mon zwaye, mon kontan, akoz i ti merit en viktwar, lontan i pe la li. Zanmen i gannyen, ozordi in gannyen, mon pe selebre, mon kontan. Son prensip, se vin travay, mon krwar, konmsi mon met tou mon konfyans ek li, mon krwar ki i pou fer. Lo La Digue, sa zil ti en pti pe pli trankil lo bomaten, menm si ti annan serten dimoun ki ti'n met paviyon LDS lo zot bisiklet. Sanzman ki mon le. I normal, ou pa krwar? Yep, lavi kontinyen. Napa lager, napa diskisyon. Nou viv dan larmoni. Apard lo Mahé, nou osi annan selebrasyon lo Praslin, Laba osi, siporter LDS in fer letour dan zot transpor. Mon vreman kontan, mon kontan akoz i anmenn en sanzman dan fason fer keksoz. Mon krwar i ler pour nou bouze, pour nou al en pti pe pli devan. Ok, nou fatige, toulezour nou vir an ron. Alor la, sa sanzman pe vini. Mon krwar i a benefisye tou dimoun, i annan ki pa pou kontan, me selman apre nou a war rezilta. E parey i ti'n anonse dan son diskour bomaten, Prezidan elekte Wavel Ramkalawan in zwenn Prezidan sortan Danny Faure State House ozordi apremidi. Msye Ramkalawan ti akonpannyen par son Vis Prezidan Ahmed Afif. Sa rankont State House sete pour diskit lo prosesis tranzisyon, en rankont ki medya pa ti'n ganny permisyon pour filmen. An sortan State House, Msye Ramkalawan ti fer letour dan Laveni Lendepandans, kot la i ti kapab fer en pti salanm son bann siporter ki mazorite ti'n la depi byen granmaten. Msye Wavel Ramkalawan i nouvo Prezidan Sesel. Son laviktwar dan eleksyon prezidansyel ki'n terminen yer in met en lafen avek 43 an o pouvwar parti US. Msye Ramkalawan ti ranport laviktwar avek 35 562 vot, oubyen 54.9% bann vot. Sa par devan son de oponan, Prezidan sortan Danny Faure, ki'n ganny 28 178 vot, ki reprezant 43.5%, e Calin St Ange, kandida parti One Seychelles, ki'n ganny 1021 vot, oubyen 1.6%. Msye Ramkalawan ti resevwar son sertifika konman ganyan eleksyon prezidansyel dan en seremoni bomaten, sa dan prezans plizyer diplomat, reprezantan legliz, parmi plizyer lezot envite distenge. Apre en lannwit tre entans avek bokou sispans, sete finalman ver 10h30 bomaten ki bann kandida dan sa eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal ti finalman kapab konn rezilta zot performans dan sa eleksyon. Apre perdi dan senk eleksyon prezidansyel e en lalit 35 an alatet lopozisyon, finalman, a laz 59 an, Msye Wavel Ramkalawan i vin Prezidan Sesel. Pursuant to section 38(2) of the Elections Act, as amended, hereby declare Mr. Wavel John Charles Ramkalawan as the elected candidate for the presidential election. I ranport laviktwar avek 35 562 vot, e sa tre lwen par devan, oubyen plis ki 7000 vot an plis ki son oponan prensipal, Prezidan sortan Danny Faure, kandida parti US, ki'n o pouvwar sa dernyen 43 an. Son rezilta, 54.9% bann vot, i vedir ki pa bezwen al dan dezyenm tour eleksyon. Parti Msye Ramkalawan, LDS, i osi ranport 20 parmi 26 distrik dan eleksyon parlmanter, ki fer ki US i selman ganny laviktwar dan sis distrik. Msye Ramkalawan i dekrir sa eleksyon konman enn ki napa ni en ganyan, ni en perdan, me ki laviktwar pour pei. Nou pa devret regard li konman en parti politik ki'n ranporte. Mon krwar ki atraver bann rezilta, lepep Seselwa i donn nou bokou responsabilite. E pour mwan, mon ti ava kontan premyerman remersye zot pour zot sipor, pour zot vot, ki fer ki ozordi mon trouv mwan avek sa gro latas pour diriz Sesel. Letan nou pe rantre dan sa letap kot nou anvi refer nou pei, definitivman, lo en nivo emosyonnel, mon regard an aryer e mon retrouv tou bann Seselwa ki petet zot lavi in fini tro kourt, petet zot in pas dan bokou soufrans, akoz i enportan pour nou rekonsilye nou pep, pour nou konnen ki mannyer nou pou partaz larises sa pei, pour nou egzers nou drwa konman en pep e pour nou avans devan. In remersye Prezidan sortan Danny Faure pour travay ki in fer e eksprim swe pour ki i kontinyen partisip dan devlopman pei. You and I are of the same generation. One year separates us, and I look forward to your continued contribution towards the development of our motherland. And as we continue to talk to each other and seek ways in which you and I can help to make this country better, I am sure we will explore various avenues with your experience in the hot seat and with the will of the people inviting me to lead the country. I am again convinced that there are a lot of things that you and I will accomplish for our beautiful country, Seychelles. So, thank you very much, Mr. Faure, for everything that you do. I'd also like to thank Minister Lalanne. We've worked together in the National Assembly. You're a very experienced man in various fields, and again, I am sure that these elections do not mark the end of your contribution in the development of our country. Sa laviktwar Msye Ramkalawan e parti LDS dan sa de eleksyon i fer ki sa parti pou okip toulede Legzekitif e Parlman, de brans enportan Leta. E son 25 syez an tou dan Lasanble kont 10 pour US, i osi donn parti LDS en mazorite konfortab dan Lasanble Nasyonal. Sorti en sitiasyon kot nou ti annan en senp mazorite, 15 lo 10, ozordi sa mazorite in monte, in vin 25 lo 10. E sa i fer ki Lasanble Nasyonal pou annan li en mazorite de tyer. E de tyer i vedir ki i annan ase manm pour kapab sanz Konstitisyon. Deswit la, mon dir, atansyon. Nou bezwen pran nou responsabilite o serye. E la, mon ti ava kontan dir avek tou bann parti ki pou dir, si i annan okenn lartik dan nou Konstitisyon ki nou santi i bezwen ganny amande, LDS pa pou fer li zis akoz i annan sa mazorite. Nou pou anvi en konsiltasyon nasyonal, enterparti, pour ki nou pa trouv nou pe fer kekfwa menm fot ki'n arive dan lepase. Msye Ramkalawan in demann dimoun pour zwenn ansanm pour fer Sesel avans devan, kot i annan plis lespri volontarya e konsern pour kominote i retourn ankor. In lans lapel avek SIFCO, ki regroup bann diferan denominasyon relizye, pour donn en koudmen pour ede relev pei, sirtou anfas bann defi sosyal. Pandan sa kanpanny eleksyon, nou'n pase partou dan bann vilaz, nou'n trouv paviyon bann diferan parti politik pe flote lo bann lakaz. Mwan, mon ti ava kontan war en Sesel kot nou tou nou annan en paviyon nasyonal ki flote lo nou lakaz. E sa i ava siny nou lafyerte, premyerman konman en Seselwa. E letan nou ava pe flot sa paviyon, annou osi met li konman en senbol pour nou dir avek sa ki pli for ki nou, sa ki pli o ki nou, toulezour vey lo nou pei Sesel. E swivan son diskour, apre ki ti'n ganny deklare prezidan elekte par Chairman Komisyon Elektoral, Msye Ramkalawan ti reponn detrwa kestyon zournalis. Parmi ti annan sa size lekonomi. Msye Ramkalawan ti dir ki i bezwen pran keksoz an men byen vitman. Deswit, i pou annan bokou keksoz pour fer. Mwan, mon'n an deor gouvernman. Ofet, mon fer premye dimoun ki ganny elekte, ki pa'n zanmen dan gouvernman, pour pran sa responsabilite. Alors, i pou annan, premyerman, sa responsabilite, parmi bann meeting ki deswit nou bezwen fer, se avek Gouverner Labank Santral, pour regarde ki leta, ki mannyer Labank Santral pe regard nou lekonomi. Mon pou bezwen rankontre avek Dokter Gédéon pour ganny en lodit lo sa sitiasyon COVID. I annan plizyer keksoz ki nou pou bezwen fer fas avek la, deswit, pour konnen egzakteman kwa ki pe arive. E mon krwar ki definitivman nou lekonomi i en size ki tre enportan, parski nou bezwen rekonstri nou lekonomi. E byensir, sa osi tou pou form parti bann diskisyon ki mon pou fer avek Msye Faure. E mon ti ava kontan osi profite pour mwan dir avek lepep Seselwa, sa rezilta, mersi bokou, me selman anmenmtan, pa ekspekte ki pou dir toudswit tou keksoz pou rezoud. I pou annan staz par staz, kot keksoz pou ganny fer, me selman, sel keksoz ki mon kapab asir zot, se ki zot pou war sa direksyon dan ki nou pe ale, e zot pou kapab idantifye zot lekor, regarde ki rol ki zot annan pour zwe. E la, ankor enn fwa mon mansyonnen, sak Seselwa i annan en responsabilite pour nou ede rebatir nou pei dan sa moman kot nou pe pas ladan. E Msye Ramkalawan ti osi reponn kestyon konsernan formasyon nouvo gouvernman. I ti dir ki i pou en konsey minis avek politisyen, osi byen ki teknokrat, serten sa bann minis pe reste aletranze an se moman. Ansanm avek mon lekip, nou'n deza konmans travay lo kabinet e nou annan bann non, nou annan bann dimoun ki nou'n fini konmans met devan e la mon anvi dir avek lepep Seselwa ki pou melanze, pou annan serten dimoun ki bann politisyen ki'n la avek mwan, me tou sa bann politisyen ki pou pran bann responsabilite, zot osi annan en serten konesans, en serten abilite dan sa domenn ki zot pou pran sa responsabilite. I annan bokou profesyonnel, e la mon anvi remersye sa bann profesyonnel ki'n aksepte pour vin devan. I pa pou en kabinet ki pou annan zis bann dimoun ki isi Sesel, i pou osi annan bann Seselwa ki ozordi pe travay aletranze. I pou en melanz madanm avek zonm. E mon pe look forward pour nou kapab konmans sa travay. E alors, wi, nou pare pour nou pran sa responsabilite, pour nou diriz nou pei. Linyon Demokratik Seselwa in ranport en mazorite absoli dan Lasanble Nasyonal, swivan rezilta ofisyel eleksyon Lasanble. Dan 26 distrik elektoral, LDS in ranport 20, tandis ki United Seychelles in ganny selman sis distrik. Par kont, One Seychelles avek Lalyans Seselwa pa'n reisi ganny okenn syez dan Lasanble Nasyonal. Sa 20 distrik kot Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in ranporte i Anse aux Pins, Anse Etoile, Anse Boileau, Au Cap, Baie Lazare, Beau Vallon, Bel Air, Bel Ombre, Cascade, Rivière Anglaise, Glacis, Grand Anse Praslin, Grand Anse Mahé, Perseverance, Les Mamelles, Mont Buxton, Mont Fleuri, Plaisance, Saint Louis e Takamaka. LDS in konsolid son syez dan tou le 15 distrik kot i ti ranporte an 2016, zot in osi ganny senk nouvo distrik. United Seychelles in gard son syez pour distrik Anse Royale, Baie Sainte Anne Praslin, La Digue e bann zil pros, Pointe La Rue, Port Glaud e Roche Caiman. Sa i vedir ki United Seychelles in perdi distrik Cascade, Rivière Anglaise, Takamaka e Grand Anse Mahé ki sa parti ti gannyen dan eleksyon Lasanble an 2016. Dan tou bann eleksyon ki'n annan dan Trwazyenm Repiblik, US in tradisyonnelman for dan sa bann distrik. E sa fwa si, sa bann distrik in vot LDS. LDS in osi ganny nouvo distrik elektoral Perseverance. Lalyans Seselwa e One Seychelles pa'n ranport okenn distrik dan sa enn eleksyon Lasanble Nasyonal. Sa de kandida endepandan, enn dan distrik Saint Louis e lot Beau Vallon, zot osi zot pa'n ranport okenn syez. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in osi ganny senk syez proporsyonnel dan Lasanble e United Seychelles in ganny kat syez. Sa i fer ki LDS i annan en mazorite absoli dan Lasanble. 66,017 dimoun dan sa 74,634 voter ti egzers zot drwa konstitisyonnel dan sa eleksyon ki'n fek terminen. Prezidan sortan Danny Faure in felisit Msye Ramkalawan konman nouvo prezidan elekte. E Msye Faure in osi felisit manm Komisyon Eleksyon, son bann siporter e tou dimoun pour fason ki zot in azir pandan deroulman sa eleksyon. In dir i aksepte e respekte desizyon nasyon Seselwa pour sa swa ki zot in fer dan sa eleksyon. Mon remersye pep Seselwa. Nou'n tann zot lavwa. Pep Seselwa in deside. E mwan, mon aksepte desizyon e volonte pep Seselwa atraver sa eleksyon. Mon felisit Msye Ramkalawan konman nouvo prezidan elekte Larepiblik Sesel. Mon swet ou tou de bon. I annan en kantite gran latas devan ou. Mon swet ou bokou kouraz. E ou kapab kont lo mwan, akoz Danny pou kontinyen reste Sesel. A nenport moman ki okenn dimoun i bezwen mon advice, Danny pou la. Mon ti a kontan osi remersi pep Seselwa lafason ki zot in azir dan sa eleksyon. Zot in vreman montre zot matirite politik e sa in tous mwan en kantite. E si nou kapab kontinyen dan sa semen, mon krwar Sesel nou pou kontinyen reste en legzanp briyan, non selman pour larezyon, me pour kontinan Lafrik e osi dan lemonn. Pour tou bann ki'n vot pour mwan, bann aktivis ki pandan sa dernyen 3 mwan in lo teren, bann siporter, mon ti a kontan osi dir zot mersi bokou pour tou sa sipor. E mon ava les Prezidan parti, Msye Vincent Meriton, pour li defini nouvo sapit ansanm avek zot. Me zot osi kapab kont lo mwan akoz mon pou kontinyen reste Sesel. Pour tou bann obzervater lokal e enternasyonal, mon ti a kontan remersi zot pour tou bann sipor e rol aktif ki zot in annan pour kapab ed Sesel dan sa peryod. Lo son kote, Msye St Ange in dir ki tre rekonesan anver son tim ki'n travay avek li. Dan en kominike, Msye St Ange in remersye son manm fanmir e zanmi pour krwar dan li e ki'n siport li. In osi demann son bann kandida ki ti'n met kandida pour Lasanble Nasyonal pour pa dekouraze e i kontan ki'n partaz sa traze avek zot. In dir ki malgre ki pa'n reisi pour ranport laviktwar pour diriz pei, i swete ki in kapab plant en lagrenn, ki sa ki son swe profon, se ki lezot i ganny enspire par sa ki in fer. Msye St Ange in osi enplor Seselwa pour antre dan sa nouvo lepok dan lape avek lentegrite, limilite e pour rapel ki enn fwa ki tou keksoz in kalm, zot pou bezwen angaz zot avek kanmarad dan serten kapasite. Chairman Komisyon Eleksyon, Danny Lucas, in rekonnet e remersye son bann partner ki'n enkli pour organiz eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal 2020. In osi remersye tou staff Komisyon Eleksyon e bann zofisye eleksyon ki'n fer sa eleksyon posib. Msye Lucas i dir ki Komisyon Eleksyon, i konpri en tim zenn profesyonnel avek plis madanm, e i tre fyer bann akonplisman ki sa komisyon in fer pandan sa letan kot in osi annan lasante piblik ki'n en priyorite an vi pandemi COVID-19. I wish to congratulate all the candidates who have worked tirelessly in the spirit of tolerance during this campaign. Most of all, I would like to express a special thank to the electorate of Seychelles, who has been patient and have supported the democratic process in Seychelles. We note that in the preparation of these elections, there have been many challenges and also opportunities. Today's presidential and National Assembly elections is a testimony that Seychelles has achieved a high level as a democracy, and this has been exhibited by all the leaders before us today. And we also note the important role of both international and domestic observers. And we are pleased that they were able to be here to participate in this democratic process. The Electoral Commission has done its best to ensure that voters are ready, willing, and able to participate fully in the electoral process. We believe that it is essential that voters are well informed and can effectively exercise their voting rights and express their political will on election day. Vot ki pa ti an sekre i enn bann konsern prensipal ki bann obzervater eleksyon Eastern Africa Standby Force, EASF, in fer resorti dan zot rapor preliminer lo eleksyon zeneral le 20 ziska 24 Oktob 2020. Se sef sa misyon obzervater, Msye Dawit Assefa, ki ti prezant sa rapor avek lapres, reprezantan Departman Zafer Etranzer, Komisyon Medya e reprezantan misyon obzervater lokal ARID pandan en rankont kot lotel Carana Beach ta apremidi. Rapor final sa misyon obzervater i ekspekte pare dan 3 mwan. Laplipar manm sa misyon pe kit pei tanto e Jules Hoareau i direkter lenformasyon sa misyon obzervater. Mon krwar pli enportan se ki nou bezwen note ki eleksyon in deroul dan lape e dan en lanvironnman kalm. In annan serten lobzervasyon ki in ase sibstansyel. Par egzanp, enn bann gran konsern ki nou'n annan, dan plis ki 55 stasyon ki nou'n obzerve, 55% bann stasyon ki nou'n obzerve, in annan problenm sa ki nou apel secrecy of ballot in ganny compromised. Savedir, sa i lafason ki bann izolwar in ganny plase, ouswa mannyer bann izolwar i ete. Kot bokou dimoun in konplent ki ou war ler voter pe mark son vot e ou war pour ki i pe vote. In annan pa mal defayans lozistik ki'n konmans depi special voting e ki'n ale ziska zour eleksyon. Nou'n vwar ki annan serten osi problenm, sirtou avek lafason ki bann special vote in ganny met dan bann bwat e konte e anrezistre zour vot prensipal. E nou satisfe sepandan ki Komisyon Eleksyon in fer zot mye pour adres sa bann problenm. I annan ki'n nobou ganny adrese ase boner. I annan ki malerezman stasyon in fermen e zot pa'n nobou adrese. Anbasader Ameriken pour Sesel ki baze Moris in anvoy en mesaz felisitasyon personnel pour Prezidan elekte Wavel Ramkalawan. Anbasader David Reimer in dir ki eleksyon Msye Ramkalawan i en levennman istorik ki prouve ki Sesel in vin vreman en pei demokratik. Anbasader Reimer i note ki sa eleksyon in deroul an ord e dan en fason profesyonnel. I azoute ki Lanmerik i pare pour travay avek gouvernman Msye Ramkalawan lo size ki enteres le de pei, tel konman sekirite maritim, bon gouvernans, lalit kont trafik e adiksyon drog, osi byen ki komers avek lenvestisman. E antretan, gouvernman Ameriken in felisit sa prosesis demokratik ki'n deroul pandan sa 3 zour eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal, in dir ki sa i en lakonplisman enportan pour lademokrasi Seselwa. E gouvernman Ameriken in osi felisit Msye Ramkalawan e dir ki i pare pour travay avek li. O Komiser Britanik pour Sesel, Patrick Leach, in dekrir eleksyon Msye Ramkalawan konman en levennman istorik pour lademokrasi e pour lepep Sesel. Dan en mesaz ki'n anvoye swivan eleksyon Msye Ramkalawan, O Komiser Patrick Leach i dir ki nouvo gouvernman in ganny elekte avek en langazman byen kler anver demokrasi ek latransparans, e son gouvernman i pare pour siport Msye Ramkalawan lo sa de size enportan. E Minis Britanik ki responsab pour Lafrik, James Duddridge, in osi pas son felisitasyon pour Msye Ramkalawan dan en mesaz Twitter. In dir i swete ki zot a travay ansanm pour ranforsi lyen istorik ant le de pei. Lot mesaz pour nouvo prezidan elekte i sorti kot anbasader Franse, Dominique Mas, in dir ki lafason kalm e dan lord ki sa levennman in deroule i en lendikasyon ki Sesel e son bann lenstitisyon i stab e solid. Anbasader Dominique Mas in dir ki venker dan sa prosesis se lademokrasi li menm e in felisit lepep Seselwa pour sa. In renouvle solidarite e lanmitye Lafrans anver lepep Seselwa e son langazman pour travay avek Msye Ramkalawan pour benefis Sesel. In azoute ki in donn langazman Msye Ramkalawan ki zot a rankontre byento pour diskit fason pour ranforsi relasyon korperasyon ki enteres le de pei. En zonm in mor swivan en aksidan fatal lo highway apremidi an kitan airport. Sa zonm ti pasaze dan en pick-up ki ti savire pa tro lwen avek airport. Sa pick-up ti pe fer direksyon lavil. Drayver sa pick-up avek de lezot pasaze madanm ek en lot zonm ti ganny transporte lopital pour lasistans medikal. Minister Ledikasyon pe demann etidyan SIDOL oubyen bann kandida prive ki'n anrezistre pour legzanmen A-Levels e IGCSE pour raport pour fer zot legzanmen demen Lendi le 26 Oktob. Bann etidyan S5 pe osi ganny enformen ki legzanmen nasyonal ki ti pou fer demen Lendi le 26 Oktob in ganny anvoye pour pli tar. Zot ava ganny enformen apre kan ki zot pou fer zot legzanmen. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Nou a zis revwar bann gran tit avan kite. Wavel Ramkalawan i nouvo Prezidan Sesel. Son laviktwar dan eleksyon prezidansyel ki'n terminen yer i met lafen avek 43 an o pouvwar parti ki ozordi i US. Apremidi, Msye Ramkalawan ti zwenn Prezidan sortan Danny Faure State House pour diskit prosesis tranzisyon. I ti osi rankontre serten siporter ki ti'n alinyen dan semen. Prezidan sortan, Msye Faure, in felisit Msye Ramkalawan e i dir i respekte swa nasyon Seselwa. Obzervater enternasyonal IASF in dir ki menm si eleksyon in deroul dan en fason kalm, vote pa neseserman an sekre. In annan en aksidan lo highway apremidi, en zonm in perdi son lavi. E aletranze, lakantite ka COVID-19 Sri Lanka in ariv lo en nivo alarman. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.